Ogagui porãite péicha jajotopa jeýma ko árape. Ñahesa'ỹijo, ñañamindu'u ko Ñandejára ñe'ẽ porãite oñondie como cada día. Ha ko árape akontinuasemie akonsidera penendie la el Evangelio de Lucas ko capítulo 3 desde el versículo 4 hasta el 6. La Juan el Bautista rekovekuéra oñe'ẽva ñandéve ko árape. He'i ñandéve péicha, Kóva ojehu Ojehaiháicha maranduhára Isaías kuatiañe'ẽme. Proféta Isaías oikove va'ekue setecientos áño ántes de Juan el Bautista, ántes de Jesús, ja ohaíma va'ekue la Juan el Bautista rekove avei. Ha he'i péicha, Oĩ osapukáiva yvy ojeiko'ỹháme. Ha pépe ha'e oñe'ẽ hatã ohóvo he'i, Pe desiértore, desierto de Judéape. Pembosako'i Ñandejárape haperã, pejapo chupe tape ikare'ỹva. Péa la Jesúspe g̃uarã la tape oúva oprepara hína Juan el Bautista. Umi ñu ipyko'ẽva henyhẽmbava'erã, umi tape ipyguáva he'ise péa hína, ha pe tape ipyguáva hína umi ñepysãngaha. Yvyty ha ijyvatéva, pe yvyty la desierto ha pe ijyvatéva la cerro. Oñembojojáne. Ndaiporivéitama subida ni bajada ni pyko'ẽ, en otras palabras, umi tape ikarẽva na'ikarẽvéimava'erã. Ha umi ivaíva toñembojojapa. Opavave rehe ohecháne Tupã ipysyrõha. Opaite tapicha ojekorrehiséa guie, ha'ekuéra orekopaite la oportunida. Umi oguata karẽa oguatáta ko'ág̃a derécho, ha umi ho'a jepi yvykuápe ikatúta opu'ã. Mba'éicha rupi? Pórke ko'ág̃a oúma hína la Mesías. Ha upéva he'i Juan el Bautista, Pejepreparáke, peñarrepentíke, pórke oúma hína ha'e ma'erã ñandesalva hag̃ua. Ha'e ndoúi ñandesalva hag̃ua apénas del yugo opresor de Roma, síno ou ñandesalva hag̃ua ñande pekádogui. Ajépango iporãite la Jesús jeju ko yvy ape ári. Ha'e ome'ẽse ñande pe py'aguapy ha py'apiro'y jahupytýva ñaneñe'ẽrendúramo iñe'ẽme ha ñañearrepentíramo, jahejáramo jahejáramo pe ñande rape vai ha ñañemoĩ pe tape añetetépe. Ñandejára péicha oipota ndéve g̃uarã che angirũ. Ñañeha'ãkena ijapo la ñande párte ñande, ñañemoĩ ko hape añetetépe ikatu hag̃uáicha ha'e ñanderovasa avei añetetehápe. Pehasa porãite ko árape ha Ñandejára tanderovasa. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.